marobe zegny raha koragninay amy réseaux sociaux. Misy zay mankany amin'olo, misy zay magnasasa amin'olo, misy zay magnamia vérité. Ataonay aby raha zegny. Ka ty misy koragna. Tsy karotriko tatato raha io. Za zegny tantarano problème, tantareko le problème. Zay zala problème nay mampalahelo zahay. Mba tantara, ima kavigna nakati ko nzare handicapé. Mba tantarako ne zay malahelo. Zay. Za kara journaliste, je fais que mon boulot. Tantareko fo zegny le raha nambara aminakay. Si mazimaty za jo mode carnaval ambany bleu agnabo noir misy tiako karakory le cheveux bilan. Izy calme mbara chérie ka Nathalie za zo mode carnaval niany mode carnaval za eto ty. Donc tantarenay boka raha misy zay mahazo vovô so amy tombokavigny so amin'olo malahelo zay mitantara. Zay tsy manogny agnaran'olo. Fa le histoire zegny tantarenay. Hitanareo karakory fanaovako izy. Tsy tsara raha karaha zegny mangala baraka de asiako anatra asiako sy ny tariny. Ino raha misy? Iry jirany mahatsapa tegna fa vize. Tonga de iry jirany mirafy anao. Olo tsara nisy problème aminao io. Olo boko olo hainao. Tonga de fa sans suite anao ndraiky izy. Miala zegny. Miala ravinako zegny. Ino koa raha natsoka igny Jesosy Andriamanitra Kristy andraso alongany. Miala zegny. Ile olo tandrify koragna ataonao igny. Ile olo tandry vavanao igny. Fa nanjokonjoko zegny. Nahazohazory tragnon'olo igny zegny. Le olo fisololahany le olo fagnanaovany mimi. Olo fagnanaovany solelaka Pro Max zegny arazotsika tsara. Anony amizay zegny olo tsy saky ny vintagnanazy. Tsy saky ny hamaly anao satria anao heny azovy, izy mahainao anao azovy. Ke anao amizay zegny tsy nanongo ny agnaranandreo lilafiny lolohaviny amy lohany ty tompoeny ty. Anao fo rafesany. Izy fo mirafy anao fa tsy regninao nareo tsary nankany, nareo tsary niady, nareo tsary nagnino, izy fo mirafy. Ke ijirany fo amizay zegny satria zegny iry Jesosy nany baka nazoro tragnony Jesosy koragna anao igny. Jesosy nany, tsy Jesosy nakahy. Za baka ate, za fo zagnahary naka. Za tsy zagnahary ankoatra naka za tompony. Allo tsoroko aminareo. Za fo zagnahary naka. Ben oui andivavaka ty andivavaka ry volanao lany amy rakitry fotoagnanao lany. Tsikotsiko fo raha hazonao fangalagna vadin'olo fo raha misy aleshe. Pidiriko fo laberanaka antseniky. Azonareo. Ke nagnino majirany? Za tsy nikotrignanao, za tsy nivolagnanao. Za io fo rafesanao ilofanao. Bolokeo manko zao. Bolokeo. Satria za mivolagna ry kamaradinao, ry lilafinao tembody, ry mampangery anao, ry mampihinanao ke. Za igny montsomontsonganao, montomontoranao. Re olo. Alolo anao fanali. Taekwondo sy ry taekwondo anao. Izoko ravoravo, merci beaucoup. Zoko nampianatra izy, nampianatra za nagnano patiny sambosa, magnamboatra magnolo sambosa ke. Merci beaucoup zoko fa nahe ravoravo endrakendraka. Fa nampianatra olo koe, fa nagnano professeur betibetiky. Anao ni atora tokiky ampitandregny za. Ke tsy tsara jirane satria za zio io. Za eto amy place naka eto amy lamzonko eto ty. Zegny epoka anaovako live teo zay dignanareo hely cyclone badala Madagasikara ao zao. Ke alo eto atsely za tokiky anareo. Izy koa za fa nivolagna i Jesosy nao bo jira. Hitanao bo jira za nivolagna Jesosy nao. Bloquez-moi. Parce que la bouche de moi là, ça va pas fermer. Ça va fermer quand je serai morte. Quoi tu mati, tu mi fous de ti la bouche ti.
Amin'igny izy haniny holitry miraraka tsisy raha mety volanko. Asa mazavatra eo. Za tsy volagnanao. Za montsomontsognanao. Anao ndraiky midoko aminaka fa anao magnaraka paginaka. Qu'est-ce que tu veux ma chérie? Dis-moi. Za kaza ty regny hanompo olo tompo enao. Ara za tsy hanery anao hivolagna olo tsy tiako na olo tiako volagniny. Fa igny problème naka personnel. Igny ko problème no personnel hivavaka amle vavahanao ary. Hanompo le tompo enao ary. Pardon, mitoy koragna. Atsika gasy ty fo io. Amtsika antanana Madagasikara ataoko exemple. Ataoko exemple ao zao. Hay. Za kun sady li jolie. Za fa nagnambaranao. Ivazavadinao io alifasabody Madagasikara agny. Za sady aleva ede. 2 semaines fou. Maty amtokiky Nathalie o zay fa ty biega masinady zay. Niawla dala ty. Ataoko exemple. Za zo nagnabiagna bara. Exemple zegny. Na za nagnano gargote nandafondafo ry misao. Na za nagnano brochette. Je t'aime aussi zandrina kameroa. Je t'aime zadiko. Ah, za igny amizay nagnano naka igny. Anao kamaradiko. Tandrignesa tsara histoire. Pomme niany ko nareo ko tsy lany zanareo tsy raha mipetraka. Nahaninareo pomme, nahaninareo karoty, nahaninareo kokombra. Ah, katakatana kambo misy tavela io. Za kun mbanga ntontonaka ndraiky wedjiwejina kai. Oui, mais j'en ai pas vu le pot. Il y a comme la télé, elle Za fa tsy vanga jusqu'à la semaine prochaine. Miga 40 fa nareo ko tina fruit. okay. Ino nzara mandalo. Anao kamaradiko. Fa za zegny ile kamarady pagnomia conseil. Le kamarady pitokotokiki. I jirany ary we managna bara ko managna gargote fa izy le kamarady par intérêt. Izy zegny magnomianao vola isaka service nani, anao zegny le bot pro max zegny rasanareo tsara. Ile bot pro max anao ma 500 hely 1000 francs hely ha. Halanao amzay zegny za nagnobiagna raha milagna amle pagnaboto anao pro max ary. Pourquoi tu fais comme ça camarade? Oh les camarades, pardonnez-moi, pardonnez. Hein? Nagnino zegny anao le intérêt ry foti anao. Igny amzay zegny anao igny raha igny mamorimoriky. Anao amzay mitety moasy mamorimoriky les entourages. Baka zegny hazahoanao vola amle intérêt anao ry. Asatsika gasy zegny. Abaka fela tsy namela belatra aminao, namela belatra tato. Nareo raha mahita za tsara. Anao igny loso manjary mandeha mamoriky namanao. Mamoriky olo toko. Iro olo magnamianao vola matoa isaka ro magnirika anao ro magnamianao vola. Donc, intérêt zegny nitiavanao iro ary intérêt koa ilandronao satria mavita service ndro. Fa le jour anao tsy mavita service ndro, mbala iro kam mamotiky fiaignanao. Iro kam ndro mandroboka anao mizao tontolo zao. Zegny raha tsy takan'ny jeritsika gazy foiky ty. Olo koa nangatanao service. I tsy nitaky vola aminao fa izy nitaky fiavanagna. Dinia fa ho lava handro iaignana nareo amy fiarahana nareo. Fa olo koa ke nangataka service aminao, nangatanao service mila paisha na mila ifegny. Donc, c'est l'intérêt qui règne. Tsy mipetaka amy raha tsisy ditiny. Ke anao bojira. Anao irakiraka mandeha mitety moasy. Anao irakiraka mandeha mamorimoriky olo jiaby tanana. Anao drako ho lava handro iaignana bojira. Hakasiky zoron tragnon'olo kaby kikoragna ty niany. Fa maro ko niany sotisoty ni hiplonge ni humeloko. Tsy problème naka drako aizy ko fa marefy volagnanareo zao. Marefy andiananareo moasy mamoriky za mangery be amy kabonena ka mboka tay maro za. Tsy constipé. Continuez fo. Zara mangery be we. Ze fo ko fa nisy namoriky agny. Na fivolagnana za tsy nety nefa. Andra raiky zany telo nefatra mangery. Za tsy mivalagna fa za mangery. Alo fa madio kibonaka miboaka raha tsy manjary. Ndana fo. Fuaga Belgique tie wadaro za vaha ignaka. Kera zegny toety tsy manjary. Rafinao tsy rafiko, rafiko tsy rafinao.
igny problemenaka fa mba haza misazoko problemen'olo aza misazoko rafin'olo fa tsy mampanjary tsy mampatoe anao boko gaga za tsy tiany zagnahary donc hoe zay raha samboriko problème fo za tsy miavancé amy fiainagna anaka za normaly satria raha tsy tokony babinao ataoko exemple za zao camaradine Nathalie zay navy promotion raiky tamin'ny Ebenezer tare izy zao ka misy rafiny Nathalie ambadimbadika anke tsy maintsy andira fesako satria Nathalie camaradiko jamais problème nazy any zegny raha ataoko fo ara tsy ndriako tsara zegny aminareo mikekikeky za eto anao mikambagna fulany tsy manjary za mbila anareo fa za io tsy tsaiky mineur fa za io majeur matao 30 taogno nanonga amy lohako ty tsy zazakely ne ty rakambanako heko za ty tsy adala za koa fa voany problème personnel zay fa tsy problème nao ko anao fa navoata aminazy tagny zogainao fo nenao fa anjaranao igny mety mbo avy afara koa ny anjarako tranquille za boko satria nahazo doekinaka ke volia mikekikeky misignisignaly volia laisse-moi tranquille fais ma vie masafa saya hatria ko fa olo tsy tianareo za namanareo za ilanareo irafy za tsy mahavita zegny je suis pas comme ça rafinao fo ndraiky problemenao rafinaka ndraiky problemenaka asa fankaregny atsika zegny za koa fa tianao tel que je suis tiava ma tel que je suis za koa fa tsy tianao mitoetroko defa za tiavigny fa itsy problème ko fa dégage toi fo dégage toi wanzanako me dégage toi izy malahelo dégage toi izy zegny ny fombako zegny ny toetroko za tsy me magnano hypocrite za tsy magnano tsara velatry zakanao vérité mieko anao tsy zakanao vérité mieko anao en point c'est tout zegny ny mazahozaho tsy maintsy mieko anao fo vérité en long et en large tianao izy fa igny tsy tianao izy fa igny ny agnano hypocrite sy ny tariny c'est pas moi. Tu rentres à quelle heure? Après le repas. Oui, mais après le repas, c'est vers quelle heure? Mais je sais pas exactement. Bah, tu m'enverras de texto. Oui. Sur Snap, et essaye de me répondre. Bah oui, je regarde de temps en temps mon Snap. Maman. Ok. Des fois, quand je t'appelle, genre, tu me réponds pas. Bah, si je suis pas sur Snap, vu que mon téléphone est tout le temps sur mode silencieux, Maman. appelle Daphné sur Snap, Daphné va te revenir. Et maman, si tu me réponds pas, c'est que mon téléphone, il est en mode ne pas déranger en silencieux. C'est pour ça qu'à chaque fois... Non, t'appelles Daphné si t'as vérification. Oui. Maman, j'ai mal. T'as mal aux oreilles, donc la dame a trop serré tes lunettes alors. Bon, on va aller la voir lundi, d'accord? Si ça te fait mal aux oreilles, on va aller la voir lundi parce que je l'ai vu quand elle l'a fait, elle a trop serré tes lunettes, d'accord? Maman, en fait, Eliane, elle a fait ça fort. Oui, on va dire à la dame lundi que ça te fait mal. Mais on va mettre une autre. Non, elle va arranger. Adrako yue. Ande sangra wanno. Merci. Ke rakarkara zegny forijirana raha tiako ambara aminareo ai toetry ty fo toetry anao koa fa misy olelaka pro max ary aloha mililafa anao baka amy vitiny mandalo amy lavatay mangiriny mandalo amy forony jusqu'à amy lohany amy lavakorony feno taindelony sy ny taitrofony fa zaho aza dilisenao mba hisy olelaka miaraka aminao tsy possible mihitsy ty amle makoa be impossiblement zegny ke iry jirany mpagnano raha volanko fa mamoriky le namagna magnano raha mirigna amindrô vorehindrô le namagna misy raha mirigna amindrô vorehindrô anarô jirany fa malaza allô tsoroko la vérité anarô fa malaza dans le monde entier ma ko fa nagnano raha karaha ataony kodrako io fo maty nisy tiele dinaty tadiogo regniko mivorehindry jirany tsy manogno agnaran'olo za eto fa anao koa misentire visé. C'est pas mon problème, oh. Moi, je parle des choses que j'ai attendues et j'ai vues, oh. Ni vorehindry jirany. Satria namorogno karaha ataondrô, nagnano karaha ataondrô entreprise. Ni vonindrô quick. Amky hamandragnahary mihambigny anarô zany ndraiky mitana varavaragna ny afobe. Yo place nakahy.
za mikonty anareo midriky magnagny za fa misy place réserveko avy varavaragna ny afobe eo za miambigny anareo tokotokiky za samba mafanafana fô tsika fa nakazy mbala zao climatiseur ambony aty fa nareo agnaty ao za pitana varavara zay ke iry jirany tsy tia namagna handroso iry jirany tsy tia namagna mba magnano ninazy mamelo tegna nazy tompiny voroboregny anareo drako fa malaza anareo fa malaza dans le monde entier fa certifié ampogno chavy pamoriky eto fo za mavita raha jiaby ginigimika za tatato azy retoro zay aloha ny androany